Ja już nie mówię praca, nie zając, bo konkurencja z dnia na dzień rośnie. Prysznic i szampon muszę być beauty. Lecz gdy na głowie snop piany spory, zabulgotało w kranie, brak wody. Dzwonię i słyszę: awaria, sorry. No, cóż było robić? Nie ma zmiany. Zgrzewka bąbelków ląduje w pianie. Szczękam zębami. Niedopłukana, niedosuszona wchodzę w ubranie. Sprzęgło, gaz, jadę. Z czasem mam w plecy. Lecz nagle co to, jakieś zapory? Ktoś pantoflową pocztą przekazał? Objazd bocznymi, awaria, sorry. Zdążyłam na sam koniec narady. Szef gromy ciskał godne Oscara. Cały dzień pod psem poszło mi oczko, z ekspresu poparzyła mnie para. Wreszcie do domu, o, moje okna, tylko dwa piętra i z tobą będę. Lecz nagle ciemność, klatka bez światła i zadzwoniłam po schody zębem. Leżę jak długa, pieką kolana, na czole rośnie guz całkiem spory. W drzwiach w blasku świecy oczy sąsiada. Słyszę: sąsiadko, awaria, sorry. Mąż mnie pozbierał. Opowiedziałam wszystkie zdarzenia, małe i duże, bo ze współczucie, więc wypachniona czekam w sypialni na uczuć burzę. Mruczę i mruczę, ciut niecierpliwie, a mąż, co fanem jest metafory, pogłaskał tylko mnie po policzku, szepcząc: kochanie, awaria, sorry.